Эбен бутан тайлугугара ардахута эмием хейдерюескетте. Маннан яхилектерге суолии салжанна отчуттар ходухалара уга барда. Биохон түйт сүйхнийтер Афанасий Стручков үрэхутуттан кайтаран ходухата уаннгар каалан кыстыкка белемнени мөлтогон эдер. Масынан намарабыт, мантан, бубантан, хүрбачы кадеметр дәхірге, оны бубедеген убуд, мотуақтан дурар. Манна беде масына бар бат, онна кодуа бут, эмия мотуақтан дурар, онта угиран дурар. Оқсар хэр оқ, отутарар хэр оқ. Бу манна эвен нәбіте тәрдесіла, олда беден ол уға бараммын мен, бәрде дақсабатағам, бедеген оққа бар бұд жаннар барыққа уға қаталдар, беден бары тәннен бұ бөліққа тәннен қалары қодуа ұт атадарын күйт аталдар. Интерния кәпсирінен бұ қалары ұнығары дылы ардақ бұд тұқта бат. Қайдда қалық тақсар бұдын бедеген көен тұқында бақ қаджамын. Ардақ тұқтылы оқ түйен. Бір күн, екі күн тұқты. Он кантэ хэмби тюэ туран бу хул алжатта, бу особенно бу трассандан отчуттар от ходуаларга барар хуллара, ону бу отчуттарга ыргам балаганин өскетте бу уолох келе тура, ухтула ху ходуа эмия варта уудиен этэллер отчуттар бэд. Олин бэйл бу алысадықтах жыл бола, ырғаннарға дөбе.